Each evening for the past week in Performance on 3, Radio 3 has been visiting the city of Bradford, where the composer Frederick Delius was born in 1862. Bradford's been honouring its illustrious musical son in a series of orchestral and chamber music concerts under the title Delius Inspired, and we'll be broadcasting the final instalment of that festival in an hour's time with a concert by the violinist Tasmin Little and the pianist Wayne Marshall, including two of Delius's violin sonatas. Well, by way of a prelude, Opera on 3 tonight samples Delius, the composer of operas. It's not widely appreciated how many stage works he did actually write. An excerpt from one of them, The Walk to the Paradise Garden, has become popular, though it's only a fraction of the full-length work of Village Romeo and Juliet. But there are also 5 other Delius operas covering 2 decades of the composer's career, and which are hardly ever revived. To be honest, they weren't much performed in Delius's own lifetime, and 3 of them never saw the stage at all, including Ermelyn, which waited over half a century for production, and The Magic Fountain, which remained unheard for nearly 85 years, until its broadcast premiere by the BBC. The 3rd member of that unlucky trio is the one-act opera which we're about to hear tonight, called Margot la Rouge. It too was unperformed for decades, completed in the summer of 1902, but not staged for some 80 years. We'll be hearing a concert performance at the BBC's Maida Vale studios with the soprano Susan Bullock, the tenor John Hudson, and the baritone Gerard Holt in the 3 leading roles, and the BBC Symphony Orchestra conducted by David Lloyd-Jones. The original circumstances surrounding the composition of Margot la Rouge are partly to blame for its neglect. It was conceived as a competition entry, in the same way that Mascagni's one-act opera Cavalleria Rusticana had been in 1889. But that proved a phenomenally successful winner, performed worldwide, whereas Delius's bid for a similar competition was a failure. The libretto Delius set was by an obscure French writer called Berthe Gaston d'Anville, who used the pseudonym Rosenval. It's a highly melodramatic story set in a seedy Paris café, where a soldier, Sgt Thibault, recognises a former girlfriend, Margot, and they fall in love again. But Margot has a current lover, an artist, and when he finds out, he tries to kill Margot with a knife. The soldier intervenes and receives the fatal wound himself. In retaliation, Margot kills the artist with the sergeant's bayonet and is arrested as the curtain falls. It's highly charged stuff and, on the whole, worlds away from the essentially poetic, even symbolic librettos Delius had previously set. But that's not to say that there aren't opportunities for Delius to follow his natural lyrical impulses, notably in the ravishingly beautiful orchestral prelude to the opera and in the extended love duet which forms the emotional heart of the work. It's significant that those passages, totalling about a third of the score, were reworked many years later in the early 1930s. That was with the help of Delius's devoted amanuensis Eric Fenby, and it gave birth to a new composition called Prelude and Idyll, a setting for soprano and baritone of words by Walt Whitman. So, in the end, the best of Margot was salvaged. Perhaps Delius tried too hard, for the purposes of the competition, to steer his musical style towards the newly fashionable Italian school of verismo, exemplified at its best by Puccini, but which wasn't at all Delius's natural mode of expression. Well, tonight's conductor, David Lloyd-Jones, a very experienced Delius conductor, is with me here at Maida Vale. David, is it fair to say that Margot la Rouge may be a rather banal attempt at a verismo opera, but that it's redeemed, really, by some wonderful Delian passages? No, I wouldn't be as harsh as that. I don't think there's anything banal in it at all. It's the subject matter that is rather lurid and seems verismo, but otherwise he's got a real sense of the dramatic, he has a real sense of pace, he has a real sense of flow. There's hardly a sort of empty bar in the whole work. It just flows the whole time, which is quite amazing. And you find the libretto holds up because, I mean, Fenby wasn't very kind about it, and neither was Beecham. Yes, but that's because Beecham wasn't squeamish in any way. Fenby may have been, but it was really the subject matter, you know, a rather sleazy bar on the outskirts of Paris frequented by prostitutes. Only the woman behind the bar isn't one, and I bet she's been one in the past. And they all felt it was unworthy of Delius. And I don't think it was at all. And I have a curious feeling that Delius really rather enjoyed himself doing this. As far as I know, Delius was never
commissioned to write a work in his entire life. He just wrote works because he wanted to write them. And so some people might criticize him and say, oh, he got into almost a rut. He just lay back and thought, I'll write a piece about the high mountains in Norway, or I'll write a piece about the river at the bottom of my garden and all this. And therefore, that he was incapable of adopting another style. But here he does adopt another style, and yet it is totally Delius. So I think it's a very remarkable little work. When I say little, it's because it's only about 40 minutes long. And it has this central love duet, which is an extraordinary passage, isn't it? It's some of the most wonderful music in the whole opera, I think. It is. And of course it's very long, partly because the sergeant and Margot sort of slowly work their way into the fact that they have met before. And then it develops, and then the voices join together in a really quite ecstatic love duet. David Lloyd-Jones, thank you very much. Before we hear the opera, let me just recap the plot for you, which is a relatively straightforward crime passionnel. The setting is a Parisian cafe at 8 o'clock on an evening in spring. An assorted clientele of drinkers is gathered in the bar, prostitutes, petty thieves among them. One of the women present, Nini, accuses another, Lili, of running after the artist, as he's only ever referred to, who's known to be obsessed with Margot la Rouge. The whole atmosphere seems charged, quite literally in fact, as there's a thunderstorm on the way. Various other customers enter to keep out of the rain before Margot herself appears. She's sung by the soprano Susan Bullock. As a downpour sets in, 3 soldiers enter the cafe for shelter. One of them is Sgt Thibault, sung by the tenor John Hudson, who notices Margot and is struck by her resemblance to the innocent country girl he once loved as a young man in his home village. But he can't equate that pure vision with the degraded creature he's now come across. As the rain wears off, the bar empties, and finally Thibault and Margot are left alone. By now, Thibault has realised that Margot la Rouge is indeed none other than the Marguerite he knew and loved as a 17-year-old, and who one day vanished, lured by the bright lights of the city. She tells him that the past cannot be recaptured. He replies that his affections for her have never really altered. Gradually, their old passions are reawakened, and an ecstatic admission of love follows. As the music dies down, the door of the cafe swings open, and Margot's current lover, the artist, appears. He's the baritone Gerard Holt. His jealousy is immediately aroused, and he insults Margot. Thibault steps in, and a violent quarrel breaks out. When Margot tells the artist that she hates him, he tries to stab her. But Thibault interposes himself and receives the fatal wound himself. Margot then seizes the soldier's bayonet and murders the artist. As she cradles the dead body of Thibault in her arms, the police arrive to arrest her. Delius's Margot la Rouge.
croiriez-vous comme ça? Allons la mer, un dernier verre. Du même. Un verre aussi, pour boire à la tienne chérie. Déjà 8 heures bientôt, faudrait sortir. Ah, j'ai le temps. Ah, du bout à la besogne, faut-il que je cogne? Voyons, Totor, tu me connais. Je ne refuse jamais, mais ce soir, il ne fait pas vite noir. Attends un peu, mon petit homme. Attends, une absente à la conne. Ah ah, tu cherches l'artiste. Quoi? Je dis que tu es toute triste parce qu'il n'est pas ici. Répète, qu'est-ce que tu dis? Il te faut tout le temps de nouvelles conquêtes. Tu es toujours prête à nous voler nos amours. Comment? Ce soir, tu cours après l'artiste de la rouge, mais il aime bien trop à te danser qu'il bouge. Comment? Avouons les enfants, perdez pas votre temps à faire du tapage. Vous vous disputerez plus tard après l'ouvrage. Allons, Nini, dehors. Sinon, je sors. Ah, cette Nini, quelle peste! Elle serait trop bon pour toi. Margot, je la déteste. Tu ne travailles pas aujourd'hui? Non, la mère, j'ai trop d'ennui. Pour oublier, faut boire vite et gourmand. Non, en voilà une histoire. Oh, qu'on le cœur est pris, on n'est plus pour rien. Il te passe dans bien ton nouveau Beguin.
Je rage, oh, que je rage! J'ai mal partout, je suis énervée. Orage! La pluie
redouble, mes amis, mettons-nous qu'on aime à l'abri. La pluie tombe la plus belle. Nous ne sommes pas des demoiselles, ni des officiers. Nous pouvons entrer. Il paraissait les piou-piou. Que prennent ces messieurs du doux, du fort? Qu'est-ce que vous nous offrez? Dites-les, mon garçon. Rien, pas le temps. On nous attend à la maison. Croyez qu'on regrette. Farceur que vous êtes! Coûte un peu du poisson, l'eau guise te régale. Là-bas, regarde, au fond, la grande n'est pas mal. Aucune n'est bien jolie. Ah, si tu connaissais Julie. Ah, ce n'est pas pareil. Julie est en pays. Pour moi, veux-tu que je le dise? N'était-vous pas? On n'a pas aujourd'hui la permission de vie. Je vais quand même lui parler. La danse sergent, qu'est-ce que tu en penses? Sa confession. Est-ce aussi qu'elle me rappelle? Je n'en ai rencontré une autre si belle. Cherchant, tu rêves, dis, à qui donc on a dû? Ce cheveux-là, est-ce quelque vertu préparée à ses camarades? Oh non, es-tu malade? Peut-être, je ne sais, je ne comprends plus bien. Et tout cela pour rien, elle n'est pas intéressante. C'est faux, complaisante. Oh, et sérieux, bizarre ma foi. Il est vrai que tu es à l'original, toi. Pourquoi donc cette enfant m'a rencontré en salier, ma femme? Et but-elle ce que j'ai de plus pur dans l'âme, de sourire et d'ariel, des aubes et des blanchets, la fraîcheur de la source et des parfums de fleurs. Souvenir impressif me caresse le cœur, et toutes les conditions semblent revivre. Et tous les souvenirs s'il y a trouvé dans ces livres, ancien typographe. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Tu te réveilles? Non, je n'ai jamais vu si aussi haut.
merveille, tu te sais même pas de ta merveille. Son nom, c'est vrai, pourtant, je m'en prendrai de nom. Qui sait, peut-être chez Gilhooly des bornes. Non, quel sort a-t-on jeté cette belle personne? La demi écoute à qui sonne. Il est grand temps Thibault de prendre le chemin du quartier. Alors, hop, tu reviendras demain. Je la quitte si vite. Tout cela pour le regard d'une fille dans un bouge. Ne peut plus Margot la Rouge, viens-tu faire un tour d'or? Au cas de sort, Margot la Rouge, elle s'appelle, c'est de demoiselle. Allez-vous-en, moi, je le tends. Margot, est-ce possible? Alors c'est dit, tu restes. Oui, je reste. Bonne chance, sergent. Ne te fais pas porter mon corps. Que l'aventure te soit douce. Nos amis, Margot la Rouge.
avions causant, nous allions le dimanche, et moi j'en ai dans la bois, le violette blanche, et nous mettons dans les ruisseaux, miroir d'argent. Pourquoi me confier ces choses-là, sergent? Ces calmes souvenirs d'enfance, le sentez-vous? Me sont presque l'enfance. À moi, dont les baisers ne sont qu'un jeu banal. Mais rien que d'écouter votre voix me fait mal. Votre voix, mais déjà on l'avait entendue. Celle que vous aimiez, quand l'avez-vous perdue? Elle avait 17 ans alors, presque mon âge. Voilà 5 ans qu'elle a disparu de village. Morte, Non, en allait, le triste soir hiver, nous levons des sombres bulles sur la mer, comme un sinistre murmura. ah, 5 ans, elle aussi 5 ans, décembre, et c'était la nuit noire. Je l'ai connue, cette lugubre histoire. Son nom, dis-moi son nom, dis vite. Elle se nommait Marguerite. Thibault, Enfin le cri que je désirais pas. enfanché ces deux en trio. C'est l'instant. C'est très chérir qu'après si longtemps je revois ne les dérobez pas sans l'éclat de tes doigts. J'ai suivi le courant que nul ne remonte. Pourquoi me forces-tu à regarder ma honte? Devant toi, compagnon aimé des premiers jours, le présent humilié
Viens, fuyons. Et là, L'artiste. tout beau, tout beau. On voulait faire un tour de promenade sans emmener les camarades. Eh bien, c'est du joli, on n'est pas plus poli. Ah ah, vous vous taisez, moi j'attends qu'on m'invite. Qu'en dis-tu, la Margot? Non, Margarita. On les dons jouer des tours aux petites dames. Je faisais le métier que tu m'as pris ensemble. Pourquoi maintenant t'en plains-tu? Oh oh, le temps pointé, madame se révolte. Tu vas voir ce qu'avec ses concerts on récolte. La frapper, non, tu vas m'en empêcher peut-être. Oublies-tu par hasard qu'ici je suis le maître? Nous verrons, tu as un rude aplomb. Non, mais assez de courage pour défendre une femme dans ta cage. Cette femme est à moi. Quand elle ne file pas droit, je la bats, j'en ai le droit. Et malheur à qui se mêle de la querelle, regarde ses poings, je ne les crains pas. Cette main, quand elle serre, étrangle toutes les plus rudes adversaires. Elle a dégrossi la pierre et le marbre, cette main-là. Et c'est pour cela qu'on te nomme l'artiste. Non, c'est pour la façon dont je sonne dans cette course l'année canone. On appelle aussi la terreur. Et moi, tu ne me fais pas peur. Tu me braves. Moi, je te n'ai timidé. Viens donc, je suis décidé à ne pas me céder. Je l'aime encore bien. Ici, ça te plaise. Moi, si tu n'es pas un lâche. Tu parles un peu sec pour un gros bec de ta sorte. Je vais te le prouver, où le diable m'emporte. Je croyais que tes poids t'auraient solfito, mais il paraît que non, il te faut un couteau. J'en ai assez de tes leçons, je vais te les rentrer. Viens donc! Allez-vous m'entraîner, les amis? Vous allez me faire avoir des ennuis avec la police. Les femmes, et non, il faut qu'on en finisse. Laisse-moi une bataille, une bataille. Il va te démolir ton jaloux. Quelle gloire, on se fait tuer par nos yeux. S'il pouvait la tuer, l'aventure serait plus belle. Oh, moi, l'artiste, j'ai menti. La sergent n'est qu'un ami. Il aime Margot comme a fait un frère. Il m'a senti. C'est
toi qui as commencé. J'en aurai des os, je te dis. Après, les beaux profits, Margot ne t'aimera pas plus. Je pense, quand tu auras pu l'aimer de son enfance. Elle y tient donc bien. Moi, je n'en sais rien. Quand elle m'aime, Alors c'est donc vrai que tu l'aimes. Tu ne veux pas parler, je comprends ton effet. Alors moi, tu ne m'aimes plus. non, je ne t'aime plus. Tu t'es joué de moi qui croyais en toi. Tu m'as jeté à la cour, et depuis on me bafoue pour l'autre qui m'accable. Ces mots, tu ne les répéteras jamais. Mais tu seras Je m'éloigne. Je te laisse maintenant avec ton joli sergent. Madame Marguerite. J'ai mon affaire. Que personne ne bouge. Où est Margot la Rouge? Eh bien, quoi? La rouge, vous voyez bien que c'est moi. That was the first broadcast performance of the original orchestration of Delius's lyric drama in one act, Margot la Rouge. The title role was sung by the soprano, Susan Bullock, Sgt Thibault by the tenor, John Hudson, and the artist by the baritone, Gerard Holt. Beguin was Janis Kelly, Mimi and the first woman, Lynne Dawson, the second woman, Nicole Tibbels, and La Patronne and the third woman by Elizabeth Sikora. The first drinker and the first soldier were sung by Stuart MacIntyre,
The Second Drinker and the Second Soldier by Edward Price, La Poigne and the Waiter by Owen Gilhooly, and Totor, the Police Inspector and the Third Drinker by Matthew Rose. The BBC Symphony Orchestra was led by Daniel Rowland, and the conductor was David Lloyd-Jones.